Ua fia whaia e lava o mātou loto le nei fiafi lo mātou tamai. Mātou te whaftai atu i atu oe a ua mātalasi lava fo I mea wa e whaia mo I mātou le nei aso. O le ma whaia lava e mātou upo na whamatala ina lo le lei ma lo whamaoni le tua. Awa o mātou moli mawina le tele na wao lo lofa ia e mātou le nei aso. Na amata mai lawa fo I le tai au sengi se o mai nei fiafi le tua. Sa e tausi pe I mātou, ma e leo ina I mātou I lo lava wha maoni, ma lo lofa ato toa. Ale nei umwhai ona mātou, au lia mai fo le nei fiafi le tua, umwhai e fo ona mātou whata unuina mātou ngā luenga ma fuanga e au na I atoe. Mātou te fia I whai atu le nia fiafi le tua le lei oe pe ona usuina le vi inga le nia fiafi. Mātou te vivi ia e o mātou loto ma mātou whaafita ia lo wha maoni, lo le lei ma lo silsili ese. Tele na wao mea wa e whaia ma au whaamnianga, au mea lofa wa e whai mai ma o mātou whaungaina le nei aso. Whaafitei tele le tua ia vi ia lava la o fio e whaavavau. Whaaftai, ono Yesu ke riso le whao le tanga lo mātou tamai. Tōng yola wa e saunia mo I mātou, mwhai fo na mātou maua, o le wha moe a mātou iei le nei so I fuanga le tu mau. Mātou te ola iei so mātou mauti noa wa e saunia mata pena le wha moe ola mo I mātou. O le tau I lea o le ola e whaavavau o umana e saunia ala le so I fua Yesu ke riso. Whaaftai le whao le tanga tamai. Mātou whape atu le tua le lei oe. Ia vi ia lavalo suafa e whaavavau. Mātou whaaftai le tua ona o. O le ola ma le malosi whape nauna mātou maua I le aso ma le aso. Ele ngata fo I lea o le tele o teimi. Mātou te moli mawina I le tua. O lo ia I le fili ma le oti so se mea awa e te ina lava I mātou. Ia ui lava fo'i o mātou whalongoina le tua inisi o mātou uso a inga o pele le ngā luenga e misi fo'i le tua o e masani o i lau walau pa ia. E whaaftai wa e wala awina le tua I titi a we tua I mātou e to tele. Whaaftai le tua. Wha maiselo o nganga le tua I ainga o nisi o lo iei le wala au pa ia lau fio le nei vai taimi o le soifuanga. Ia iei o manuia malau wha mawhana whananga ia I lato uma. Atasi mai le nei po, ape nao na leo ina I mātou, whaawina I mātou, tausia I mātou iau ao. E lau whaamnianga ma lau whaunga mea uma le a mātou whaia. Whaamnia iau tangata ala lau upu le nei fiafi. Whaamnia mai foi e le au nanga le nei po. A wae uma lava mea uma e tu mau pele vi inga I atoe. Ai a mai le whaatau waa ia I mātou. Vi ia lau suafa e whaavavau. Ono Yesu o mātou te tālo atuai. Amene. Ia e whaatalo whaatu fo ele ni fiafi lau whaasausaunga Samoa. Ele pa ia le silasi o si o tātua tunu pele. A mata malawa fo e maunga tele se ia pa ia maunga iti. Whaatalo whaatu ia te utau tupu mai e o si o tātua tunu. O tātua Paul Klame lei pe ona masani. Ia i o tutule Upega ile Loloto le fo tātua mafuta. Tātua wsanga ia i le manuia ma le mawhana whana o le tua. Ia o te e mai fo ilo o tō soi fua maso mātou ola. Tātou mafuta e fo li fiafi o le asung fua e pe ona masani ai. Ia e wha wau tātou Paul Klame o le tutu atu le Upega ile Loloto. Tata alofa atua I pa I o Samoa. Ma se lawa fo ia wau na pa ia le tua mo tō fo le tua I so stovine. Ma lo le ngā nurue, ma lo le o staulanga. Ma vai atu fo I vai o sa an tātou whenga iei ma whainga taulanga. Ia ma lo lava le. Le o staulanga e pe ona iai. Ia le tua. Wha mnui atu I atu utau le o whainga luenga le po. Lenga te lea wha amnui e so se Samoa ma futa ma whaalongolongo ma lia fiafi a mese la fui nai o tātou mātua tu asen sina isi o ngā lulue lenga te fui lea so se vaenga lava o le kelope o lo e ma futa ma i lia fiafi whata alofa atu le tātou Paul Klame nei atu oe pa anga masani mai o lo tāpua ia ma futa mai yaso I vai yaso te itasi le tātou Paul Klame whata alofa atu ia te utau ia matua whaamanuia le atua ia te oe le nei fiafi e tusai ma le tātou maftanga, tātou mta upu whale nganga, ia le a tātou tala noa I foi, ia e le fionga pa ia le atua, mai tala e te tono le tusu pa ia, mai se le tele o
au na le tua e lui ai ma mai e se whaamnianga mo tātou. Ia, tā pena e o tātou whinangalo o tō whinangalo mo mātu loto o tātou mau ai manuia o le tua le nei po e ala na upu. So greeting to everyone, our listeners tonight, those who are tuning in, greeting to you in the name of Jesus, our Lord and Savior. Ia, e whatalofa fo le sunga ia teito lo manga lua tu le fiafi, ia vi ia lava le tua, ma lo nga lua teito whamnia le tua, ia tu aluso. Ia, le lava mai foi le wauna le tua, sunga tu ilangi ia ona ni tuangia, ia tu sai foi ma le malanga tu Samoa ia ona, o le walaupa ia ale tua ile au auna, ia si o la tu te tai. Ia e wha maise le ngango le tua i ainga wha vau, ia maise fo i le pa ia ma le malo le kalesia le worship center. Worship center e tu sai fo i manei vai tau so i whanga ono le wala au pa ia le tua i si o la tu te tai. Ia e vi ia le tua le fiafi mo fo nei lao lao tātua mai tātou ma futa mo tātou tal noa wha au au tātou mta opu pol tātou pol klame pe on masani ai. Ia sung fu te tasi. Ia usi mai ala whaafonga o le tātou o i le fionga pa ia le tua. Sangata mai tātou tala noa i le vaiaso na te atu nei ia i se tasi o perfeta e ingo ia nauma. A o le fiafila nei, o le a se el tātou sa anga i le si perfeta wa e pia no whai atu le teimi o tea, Samoa. O nei perfeta umai, mai sa perfeta nei o perfeta la iti, o minor prophets. E tai aunga whaatasi lava le autu o lātou au na momoli mai i o lātou teimi. O le whaatau ina lava o le mene ta o le whaamasnonga. The judgment. O le o mai o le whaamasnonga le tua i ta ngata whaalong te tā. Ia me se fōolo na nuu. E le ngata la e whaamasino whaatasi i le nuu o le tua o Saiuta, ia ma le nuu ma le malopito e lunga o Israel. Ai whaamasino whaatasi atu e fo i manu ese. Pe whalao tātou whaalongolongo le fiafil nei, e le perfecta nei e ngoi a sefana ia. Na tātou whaalongolongo ia sefana ia, wa tai o mai tu tusa le to lua lea. Lean tātou tala noa i le vaiaso leana te nei, o nauma. Ia ma sefana ia. E tai o mai tu tusa i o la taimi. Mai tai fōlinga tu tusa fo i le whaatatia ina po le lei au tinga o la au po o la tusi, na tusia po perfitanga na la au maia. E se la le tau o tele awa, le tātou te wawa aia ngai i taimi tā ua o le nu o Israelu. E le ngata o le pito i lunga o le o te atu vai tau tātou tala noa mai ai i perfeta na whea ngai ma le taimi na ave ai le tā whenga o le maa lo pito i lunga. A le o tātou o tonu lava i vai tau po vai tau sanga. O taimi ua lata lava o na ave li tā whenga le malo pito i lalo. Po le malo lea a Saiuta. E mataulia lao le malo pito i lunga. Le na ave a Suria. Le na tātou talanoina i le vai aso na tu atu. Ia i le tulanga o le folafolaina ma le avatu fo iai o le whiau o le atua. Ela i le whiau na avatu e perfeta ia i lātou. Ia e tusai ma le whaato i laloina ma le whaatafuna ina. E Asuria o le lātou whainga malo, pe a whai lava o le aleu stai. Ia le lava na whātou luina, pe o na ave whaatawheina e Asuria le pito e lunga. Ia len tātou tala noa talui nei, e vaso lente e nei. I le wha to i laloina po le pa o le malo o Asuria. Tā pena foi masau nia e le tua yana awala. Yana awala e pi fōlinga mai e whainga tae le manatu o tātou, manatu whaatangata, a o le whainga o fie e le atua. O nei e whaia ma whaatau nuina na fuafuanga. Wa sao nia e le atua le si lava maa lo whapaupau, e whaato i laloina le si maa lo whapaupau, ai whaasau loto mai on tangata. Ai sa, o wholofolanga lava ia na watu e perfecta. E o mai le whaamsinonga lai o tā whenga. E o mai foi mala ma puapuanga, le ngato leongi o whaamai, o me whioti ai, mo swainga anu utua oi, ai sau lava le atua, ai e muli mai lava le alofa o le atua ia te utau. Le alan tātou whalongo iai, ia le ano atu ai ia Papelonia ma metai, whaato i lalo Asuria. Ia ai whapenao na
Amatona whasa o loto mai ia le tawhianga na aluanga i le malo asuria. Na o lisi vaenga, ia a tape lisi vaenga, e no nofo i pe lisi vaenga i tonu asuria. E taipe fo ila le tawhianga le papelonia. Lela tātou tal noa tuai mata awa tuai nisi o vaenga. Lela ua pule ma super power papelonia le teimi lea. Na ofa atasi ma metai, te lia fo metai, ia ese fo il na malo. Sauleo papelonia, ia fatu i lalo ma metai, ia asuria, ia ma avea ilo papelonia, ia ma super power le lau langi, nawa i teimi, nawa i tau. Ta pena e le tua foi, ia papelonia e whaia wha masinonga mo le malo pito i lalo. Malo la leo sa uta. Ne lai valo ia ma perfeteina, e la vea i foi la ma teimi ia o le perfeta o sefana ia. Lea na alu ai e tusa, ma mea e tatau o na longo ia sa uta, e le ngata o mea o le au o mai. A o mea foi o le atu tupu ia i la tau, inu ese, ia mai se foi, o le toe luatu o le tua, e toe whaile mea tau o le restoration, pe toe foi mai i la tau, e tusa i lava, ma le alofa, wha maoni o le tua, i ona tangata. O le whiaula le, tusi ato le nei e se whana ia. Ma tau leo le tātou teo i tau sanga, tātou teo le o le whaasolonga. So tātou teo le o whaangaina le whaasolonga sa o al tuspaia. Chronicle, right, fo ile le chronicle o tuspaia. Tātou teo le o la i le whaasolonga sa o. A le tātou te whaasolo i tau sanga. Wa baba i le tuspaia. E pe whaasolo mai ele perfecta pito te le ala na tusi. Pe o Jeremia. Le ala in whaingola uli ngai to wha o perfecta te tele. O major prophet. Ai sa, te te lea la tō tusi. Ai le whapea e sili atua. Ili tau ta ua po le tā ua o la tō iluma le tua ngai ala ino ta ua o perfecta te tele. Lela iei ia Isaia, Jeremia, o Ezekielu, Tanielu, perfecta te tele na e tō wha. Au lau li la ia. Ia, e pe o le wha solo mai lava le tusi te le tau lava le tusi le titi. Ia, ai le ngata fo ila lea. Ia, o le whelata i o la tō teimi no mai ai. Awa e overlap sa taimi oisi o li im oisi perfecta e o mai pe foi la to lua le pe no foi atu na uma ma se fana ia o le uli ia no fa pitolava ia mo le malo o sauta o se autu la e fa autu ia le tala a to le tusi le nei se fana ia Bea tango e fi se urutala e fa urutala ai a tola wal tu sine se fana ia. Le la tatu tala noai. E fa person fa upuina. Ua ave e seina e le atua mea uma. Ma ua toe fa atuina lava e le atua mea uma. Ave ese le atua mea uma mai le lolangi. A o le atua foi. Na ia toe au maia ma toe fa atu langa mea uma ise vainga fau. So God removes everything and also God can restore everything. O le winga ngamal au tu o le tusi a toa lava le se fana ia. Tātou te vai ai. E le matau tia o le atua. E le matau tia o le atua e tusai. E le ngata o ana folfolang. A o mea na te whaatino ina e whaatau nuu ai mea uma na te folafolaina. O le ata tātou te vaia i le tusi lea se whana ia. E le ila wafo isea se ngā ma le ata tātou vaia le tusi a mika. O le tusi a nauma. O le tusi a se whana ia. E le ngata fo ilea. Ia o sapakuka le la tātou tal noa i so mai ai. Tātou te vaia i tusi nei. O le ata lava o le atua. E pei o lai ei le atua. I se whainga o se whaamasinonga. O le atua e au le whaamasinonga. O le atua e au tua inga, o le atua e au le tu la fono, o le atua foina te whaia le whai unga. So, it's all about God. O le atua. Wa iei tangata ua so le tu la fono, wa la tu le tausia le tu la fono le atua, sau le atua, whai le whaamsinonga. O le atua me uma. O le atua o ia o le whaamsino, sili o le whaamsino a mi tonu le tatu tal noa il vaso le na tene ia. Ai fa penala se fa autuina pe atato va vai autu a tol tu silnei o le atua na te ave eseina e se fa punga o le atua na te fa le ngaina ma fa tafuna ina uma me uma ile lololangi nei
A o lea tu foi. E nate toe au maia se mea e sili atu ngai lo le mea na ye mua. E faa I loa tuai lo na lofa malona faa maoni. I tangata oe o le a lato mau fatasi. O le ata la atoa su umna e faa maa fo le prefatu se winga atoa le mele atatu tiri feita wina le fiong pe ale tu. O le tua na ia avele nu o Israel e whaatafu na ina pe whaatafe ina mawhaila la tau tongi sala tu tongi la tau amio leanga. La tau ifo I tupua ma le amio leanga. A o le atua foi, o le aia toe au maia I la tau I le nuu lava lea o Yerusalema I tu tonu le ai. Maia whaia se mea fau e sili atu ngai lo le mea na ye mua. Ma o la tau maa futa whaatasi ai pe a whai o le asui ma li liu o la tu o langa. E la le mea e tatu te wawai e li tau o tele o le ata atoa lea. E wawai fo ianga I le lumanai o lo i se whaataunu ina le tusi leo se whanaia I le mea o le atupu I le lumanai. Atupu I le lumanai I taimi e le I o mai. Le taimi e wha umatia ai e le atua mea umalava e ala le wha amsinonga. E wha umatia e le atua whai ngā mālo uma o le lalolangi. Awe ese whai ngā mālo uma ma mea e le lea ma mea leanga uma o lo i e le lalolangi. A uma lea, ona ia toe whaia leo se mea fau. Na te toe au mai ai le tangata, o tangata sa ola whātua me ka o le remnant, po tangata tutoe, po tangata na vai ese, ona o lo lātou whātua ma le ola I le ami o tonu a le atua. O tangata la ia, po I lātou o le a whaasawina, o le a whai whaatasi lo lātou mā lo ma ke riso, ma le au a inga o le atua, I le me tau o le mā lo le atua, pe a uma taimi o whaamisnonga. O le leo tele I o le tautala le atua I me tau o whaamisnonga I le tusi lea. E le ngata la o le whaamisnonga leo le a whai a sai utale alu se whana I e tau. A le fo I le whaamisnonga e valo I ai whaamisnonga I le taimi po le aso le li I le lumanai. O le aso le li I le lumanai lo nuinga o le taimi le o puapua ngama mafa o le a o I ai le lalolangi e leise taimi I le tala whaaso lo pito le lalolangi mua. E tusa ma le whaingata o taimi ia. Ai maise le fitu tausanga o puapua ngā po le vai aso sā muli muli o le whea ngai o le atua malona nu. E le fitu tausanga e wha umai ia le whea ngai le atua malona nu. Na le ono sfulu ma le iwa le e tusa o valo anga tani elu. Ono sfulu ma le iwa ai motu loa ai au mai nu ese I tu tonu po le alofa tu noa. Le alawa la e alu le taimi o le alofa tu noa, le taimi o le ava noa nu ese. Ai e lesi fitu tausanga e le mai loa e tātou po a whea e tupu ai. Se ilonga lava e ave ese le tua lana e ka le sia filifilia. E ka le sia si tia le tua e ave ese mai le lolangi nei. O na o mai lo lea o me ta o taimi o puapua ngā. O puapua ngā la ia. E feo lolo le afa momua. I le afa lo na lua. A tātou fesili. O le a le winga o le nei mea o le aso le li. O le aso le li. O le aso o le faa masinonga matautia le tua. Pela na utaua. E leise si taimi na o momo e le langi me ta o puapua ngā ma mala ma whaingata. E pei o le toru ma le afa muli muli o le fitu tausanga lea. O le a whea ngai ai le lalolangi ma le manu fe ai e pū lea le lalolangi ma whai ngā maa loa lalolangi. O le a tau mo whai e wha leanga le nu o le tua. Ma wha leanga mea ma lava I lunga o le whunga ele nei. Ai tau mo whai le manu fe ai e whao le nofua li o ke riso. A o teimi la ia o whainga tāma pōpua ngā. O teimi tōnu a ia whato ai loa ai le lalolangi mea lava tau o pōpua ngā mamafa. Teimi la lea o le tau tāla le tusi la se whana ia. O le aso ma tau tia o le ali. O le aso ma tau tia o le ali. O aso pōpua ngā ia. Ai ama vai atu la pōpua ngā ia. O na fio mai lea o Iesu Keriso. Mai a whaia le tau al mea o le tau e amaketo. La vea Israel.
ai whaato I lalo ia pāpelo dia na whamatu se wharinga ua pa u pāpelo ne nuinga o le a whaaleanga ina ma ave se ina e le atua I lona mana ia whai ngā mā lo I le lalo langi le nei ale manu fe ai mai lato uma o le a muli ai na whaatu I lalo Yesu le tau e amaketo a uma lo la le whaatu I lalo le o ingana le sa wale upu lea o le ave eseina e le atua mea uma, the evils and the kingdom of this world. O le a faa toi laloina e le atua. E ala ia ke riso Yesu le la sau tau le tau ai am keto. Ave ese uma mea uma, ringa ave ese uma, e le vapela ave ese uma lalo langi nei. Le fe mai e mawai atu le lalo langi mua mua. Ma le langi mua mua. Ai muli mai ai, le lalo langi fau ma le langi fau. Luinga ave ese le tua. Ai toi au mai le tua le me siliatu. O le me siliatu. O lona ma lo le o le a mau fatasi ai. O ia matangata o le a saufanga atu I lona ma lo. E ave ai Yesu o le tupu o le ma lo lea. E iai fatasi matangata o le ma lo. Mo le afe tausanga. O le millenniuma. Fa mai ia le se fai tauina o le tātou tusi. O le fionga Iova, no o mai a se fana ia le atali I o kusi. Ia, lua e lalo le fai taunga ngā mo se fai o le tātou tei. Mato le o kusi, o le atali o Esekia. Lo nuinga o le tama lea o se fana ia. O le grand son o Esekia. Lo inga o le atali o Esekia. Pa e fai tau iai. Mai o le atali o kusi, o le atali o ketalia, o le atali o amaria, lo nuinga, pe tolu a ngā tupulanga ngai ai. E mai le, o le atali o Esekia, lo nuinga o le tamale o sefana ia. E sau o ia mai le royal family, e sau o ia mai le au ainga tupu. O le mela e sere nei ai o le ministry po ngā luenga sefana ia. O ia sau mai tu tonu au ainga tau tupu. A ua filia e Yesu o le tupu o tupu. E toe alu e toe perofeta I lona au ainga tau tupu. A wa le alu a ngai I tupu. E le ngata e alu I tupu e tau. E le au ia longo le nu o le atua. Ai o leo tele fo I e longo atu faita au langa. Ma me ta o tai o matai o le nu ina ia fa longo. Ma ia fa o atu le fe au I tangata lau tele. Ai fa bitoa lava ele taimi lea, taimi o Iosia, taimi o le tupu ngoi a Iosia lea na leo tele I ele fe au se fana ia. O Iosia o le tupu le lei, mo se tala fa so le pito ele tupu lea. O Iosia, o ia o le tupu le lei, na ia sau matautonga fiti mea lesi tupu a mio leanga ma na whanau na so o mai nofo I ngā tupu a ia le malo pito I lalo. O le tupu ngoi a Manase. Tupu matua tele le amio leanga, sili le amio leanga, o le tupu leo amio, o Manase, taipi fo au isi tupu no momuatu. Ai, sa ulu whamtalanga, o se tupu mkua sili le amio leanga, tangata leo Manase. Folo mai ai ma o nātali. Ai, o le tu lai mai lao Iosia, e sau, ua matua i leanga le nu, o le meo tupu, ua ifo le nu, I tupua, ua faita ulanga I tangata, me ka o vole le human sacrifice, ua fasioti tangata, tamaiti ia o e whai e taulanga I tupua. I tupua. Lo mata utia ngā le menga o I e whai ngā Manase. A o le saula Iosia I lona teimi. Na sau Iosia e whai le mea tau. Nga sau no Iosia una mawaina I tausanga. A vai Iosia ile matua matu ia ma le leanga o le mea lai ei sa ta. Ile la whai o le tua. Na sa ili leo Iosia I le tua. Ma ia mauai ia se wha malusi anga mai ele ngata mai anga counselor po tangata o lo fautuina. E mese o lona wha longo I le nganga o le atua ma le te inga o le nganga o le atua. E na te tau o na ia whaia wha malusia se me ka o se reformation. O le winga la le reformation lea. O le toe tapuina po le toe fuataina o langa tapuai o tangata. O le reformation of their religion and their moral side of life. O le tu tau tapua inga. E tau ave ese mai tupua ia o korono mai foi ma asaira o le atua paala wa ifo ia I tangata o le nuu.
ai saula i o sia, o lana ngā ruenga le na whai, e tau ave ese mai tangata. So, na manuia, it was successful. Na manuia le ngā ruenga i o sia, i na ua li liu ese mai i le malo. E ui ele li liu uma tangata uma, i le tau mawhainga i o sia, a ole mea na tupu, na matua atu e fuli tangata, i le tulanga o le matau tia o le mea na whaia i o sia, o le tau mwhailea, e toi ta tai mai le nuu i le atua. O le, a tatu wa waila ia i le vai teimi na sau, o le tangata lea o sefana ia, le perfecta le atua. Na sau tonua i le teimi lea, i le wha o ngā tu tonu, po ua lata fo ia i na whai uiu ia i le ngā luenga, a le tupu o i o sia. Se vai teimi po le ono tolu o a ngā i le ono tasilua. Ono tolu o le se vāta usanga fa maila le tele o isi skola. O le ono lua lima na tu siaima a mata ai le ministry a le tangata lea. A mata uriela, a tato vava aila i teimi e tau mai ai na saua i a se whana ia. E fua i le ono o ono le na alueli ta whianga i Papelonia. Le no mai e Nebuchadnezzar ma ave loa sa iuta. Na e vaile iai, a fai o le ono ta si lua le na umai le ngā luenga a se whana ia. I lana valo, anga malana perfectanga. O lana winga, ngā le ono lava tausanga. Le vā o le taimi lea na vala au e se whana ia i le whi au na mai e le tua ia teia. Ma le taimi na ave e le ta whianga. E ui le nā ono tausanga. O se taimi la i titi tere pe a fua i tūlanga o taimi fo i o Paul Kalame e le tua, ono tausanga. Lata mea le whi au le ringa o la lava e fresh le whi au i tangata sa uta. Al mea tupu. E le i wha longo i e tangata. E elana i loa le wha longo ma le liu ma le talia. Ai sea. Leanga fo i na sau lava le tua ma ave le ta whianga. E ila le fisili na tūlai mai, te loi isi fisili na tūlai mai tangata le aile na vai taimi. Oi e la na sau ia. Oi e na sau ia se whana ia e wala au iei, o lea ua li liu tangata i le tua. Awa lena, wa ba lena uta ua, e sau ia se whana ia ua, wa tele le ministry po le ngā luenga ai o sia ua whai. Aia tato vava ai ai i le fo le taimi le na sau ai ia se whana ia. Na sau se whana ia, e tau le whiau ia sa uta. E ui na to tele tangata na li liu. Ai to tele foi tangata e li liu. O le whiau ma le whaamisnonga na longo atu e se whana ia i tangata ia e le li liu lava i le atua. Na o ngā ia i lato, e le ngata la na ave le whiau na whaalongo i tangata ia o to e foi e se mai i tupua. Whaalongo i ma tangata ia e le o li liu a o lo ma a o lato loto. A o le sili o le autu ma le tau o le whiau se whana ia. E ave a ngai na o ngā i au ngā tupulanga ia e muli mai. Au ngā tupulanga laiti. Le la a whaia i lunga i lātou. E lātou te taitaina ia le malo. E ala na uwhai atu la utala whapena. Le anga fo ingna uma le tupulo i o sia. Ai tūla i mailo nā tali o ye yoasa. E lua se fulu lua tausanga na nofo ai ye yoasa i le nofo ali. Aisea. O le au ngā lea o le whiau na ave se whanea. E ui e le i eise ngā songa impact tele ile. E le isonga impact tele a ile. E le uli ia wa le ua. Mo e le ua li liu. Pe le fuifta ali liu e se mai a le ngā luenga. Fo ele revival le no fai ele. Ele perfecta le. O ia mine le. Ele tupule o yosia. A o le whiau le ngā. Pea no whet. Masara e la tu perfecta. A wha pea tena. Ia la koe sa ngā perfecta. La koe sa ngā li o se whanea. A o le ua le leile nu, o le ua feo lolo nu, o le ua li liu le tele o tangata. Ia, ai se i fesili a whapea. A o li liu uma, o li liu uma tangata o le ainga, o li liu uma tangata o le nu, o li liu uma i au staulanga ia ua lātou, li liu fo i ma lātou ma whaaleanga le tele o tangata ala ia lātou teita inga. O li liu uma tangata. Ai whaafe whele u ngā tūpulanga la iti le uifo i lalo, lea na lātou sapoa le whiau na amatue e se whanaia. Lea na lei ona manuia le faa au o wina o le ngā luenga a ngai e le lomanai. Pela na uta ua le tangata le ngoi a manase.
o se mea, o se tala e matua i wha noa i le tala wha solo pito, o le malo lava o sauta. O angai wha matala upa mai lava i le mua no fwai, a le lua no fwai, mua no fwai ngā tupu, ma le lua no fwai ngā tupu. Mo meo tala i tupu o ngā tupu nei. O le lua la no fwai ngā tupu, o lo na mata upo tosu mantonu. O lo iai ina i le whai upo iwa. Se si wha matalanga e winga i le leanga tele o mea no whai el tangata nei e ngoi a manase. Leanga sausi tupu o Iosia tau fōna ana mea valea ma ana mea leanga na whai. O lo e le whai upo iwa whapea. Ua wha se se ina fo i e manase o le nu o sauta ma e ua no nofo i Jerusalema. E la tau te whai lea mio leanga e sili atu la latu wa mio na ilo seisi lava nuu. Ma ua wha umatia e Iova i luma o le whanaunga a Israelu. Ia, o le leanga o le mea na whaile tangata leo manase. Tu lai mai lisi, tu lai mai la na whanau. Mai tō lua nā tali i nā ule no whai ngā tupu. Tu lai mai lo nā tali e ngoia a mone. Wha wau le a mio leanga. Nā whai tā ua lua no whai ngā tupu. Nā ua tolu. Lua sfulu lua e o, lua sumal tolu. Ia mea leanga na whai e le atali i lea. Mea ia na wha solo tu lava le leanga. Ia ai o le teimi na sawa Iosia. E le i whai ngō fia le tau mwhai o Iosia. E whai se revival, e whai se reformation, e whai se suinga, to e au mai tangata i le atua, to e li liu, wha di liu mai tangata i le atua. Aisa, whai asina whinga tā tele o loto o tangata i le mea na o iei. E uilea, na manuia lava le tau mawhainga a Iosia. O lo ta ua i le matau pe tolu sumal wha, lua no wha inga tolu sumal wha, wha pe tolu sumal tolu. Whapea, o na ave e sei na ai lea e Iosia, o mea leanga uma, sa i le nu uma, i le whanaunga sa uta. Ma ua au na i lava i la to ia Iova lo la to atua. The Reformation la lea, po toi fofota ina lea o langa o wha lea nganga o tangata. Lea sa matua ma tango fie, ia, ma le leile ngā luenga na whaia le tupu pe on tula i mai. E watu loa ma le perofeta, ave tonu ae le atua lana perofeta i le teimi te tau, a tonu e peango whet, tonu e latu perofeta. Ai pe e tau ingi whai tio ngā tangata. A matau lia, o le teimi al tangata, e le o le teimi le atua, e ata mai le atua, e poto le atua. Loa le atua, e o ngā le upu lea. O leo o li liu tangata, wha longo i ai, ma atili ai, no wha mausalilo lato o ese mai tupua. Ai sili atu, le tā ua i au ngā tupulanga i e whai mai. Ai sea, o le longo atu le wha amsinonga. Ta atu le mea o le ao i ai. Ai te loa le mea e ese le e ofo i lo loto, e lo ofo i tau i e mo su e le mta upu. O lea ua whaile ngā luenga i Iosia. Le liu le nu. Ia, mo ia e tō tele tangata e tā ua mai e tō tele lava tangata e le liu. Ai wha pēlo ta manatu. Me sa ta tau e ona sui e i le fina ngalo le atua. Sa ta tau ona sui liu e le tō wha le fina ngalo le atua. Ma se i tō e tuu se awa noa i a sa uta. Ai tuu lana ta whianga. Langa o le wha msinonga lea. Ma wha msinonga tōnua lea o le wha atu i tangata o sa uta. E pala ai fefefe. Ai sa tau atu ele mea o le atupu. O le ave hutu i Papilonia e sasa i Nebukadnesa. E stemi umi. A wa pēla alu tamai o whau. O le ua whaile revival. O le ua le liu tangata. A o le mea le ilo ai le atua. A e ese le wha maoni o le atua i ana folfolanga. I ana upu. Masalo fo olo si le fia le leia le atua. Le tūlanga. O le liu ai tangata. A tonu o li liu foi. Ai leo a to alo la to li liu. Ia po ua a to foi li liu o loto istangata. A o le to tele lava tangata. E deserve lava ele nuulea. Ele malolea. Le whaatau nuu pea o la o folanga na o whaiaina. Valo ia mai ele tele o perfecta a mata mai lava ia Isaia leng tatu tal noai. O tau li nei ta whianga ma li nei whaasalanga ma li nei whaatafnaina ma li nei ma whaasalanga ma le meo le awhai le tua. Le lava wo o mai perfecta la iti e o ia sauta, ia e ngata fo leo is perfecta na o le pito e lunga. Ele i whaapena fo i ei upo le whaamsino o te ave o tau e, a fo e whaasala maima,
ma fai le tau whamsnonga. Na fai ala vele tua lana folfolanga, olea, na ave, na saulava nepka nesa, e ma ave i ele nuu, ma ave e whata whea, se ia o ina mai ai i la tau. Te lola e esele le matango fie, te loa ono sefe o le tatu teimi e whaitau el tusi ato. Aia e whaitau nei e le mata upu momua. O le mata upu momua. O lo atangia mai ai se tūlanga fo i lea o le lapata inga i le mala o le aoo i a Israelu. Amin ia sauta. Ona o a lato ang sala ma lato a mioleanga. On the desolation of the nation of Judah. Lonuinga, ole asaule tua e whaatafu na ina. Nae e profeta mai ai i le mata upu a toa lava. Pa mai wafeta lai mai ova. O te matua wha umatia mea uma i le fonga ele ele. Ia mataulia la ele anga sauta ai ka uat fonga ele ele. Ele anga ngau sauta ai ta uat fonga ele ele. The whole earth. Inga ele ngata mai ai a sauta ele valo. Anga leo peftanga ai a sauta. E wha umatia sauta. Le ai e ele teimi e wha umatia ai ele tua mea umai lunga o funga ele ele. Everything. Fa mai la ia, e la vea i tangata. Fa mai o te wha umatia tangata. Ma manu ai wha. O te wha umatia manu whelelei. A toa maia o le sami. Fa mai o mea foi e tau sua iei a toa matangata mi o leanga. O te wha umatia foi mea o le funga ele ele. Wa fetala iei mai ei ova. Fa mai, o te wha lolo atu foi lo lima i lunga o Utah. Ma lunga o i lato uma o e no nofo Jerusalema. O te wha umatia foi i le nei mea e toe mea ia pa ala o le ingoa foi e whai taulanga i tupua whaatasi maus taulanga. O i la tō foi o e ifo i au o le langi i lunga o fale. Ke lo ngā luifa le tau mai laro le sia tuanga o moloka oka. O tua ne o le uli liu i ele nu o le tua. Sa uta lewa leu na tu sa le tua. Mai nā wha longo mai e whai upe fitu. I luma o le li o Iova, awa ua lata mai le aso le li. Awa ua sauni Iova le taulanga, ua whaapa ia ina e ia, e na ia tala ina. O le aso le taulanga o Iova, o te tau ia tuai, ia li sili, the prince, maalo tupu, a tō foi mai la tō uma oe o ofu onu ese. O le nei lava aso, o te taui atuai i lato uma lava o e feosofi le whai toa, ma whaatumu le whale o lato o lii ili sa wā male pepelo. Ne whaamatala mai ina le tūlanga o le mea o le aoo i a Jerusalema ona o le lato ang sala. O le whaamasnonga, nai fola iai. Mea ua whina ngalo le atua o le a whaia mo fola le atua, ma ole a wha taunu wina e le atua mea uma. Ma tau tia o le aso le li. Vai fo le e le fo e le mata upu lona lua. Oi, se ona tumu mai i folanga le mata tia o le aso le li. Fa mai i auto fa poto i auto. I nā wha poto i auto le nuu e le mana o mia. O la e tau tala whaapitoa, o le vaengana, e tau tala whaapitoa nga ia sauta. Whai upu mua e o le whai upu e tolu. O le folaina, o le toe folaina atu foilea. O le mea, o le ao ia sauta. O le mta upu la lea. O leo mai whaatasi ia le folaina o mala, po whamsnonga o le a whaia e mua ia sauta po Jerusalema. O na so mai e lea o lesi malona e o Filistia. Fai upu e wha e o le fai upu e fitu, nae wha matala mai ei le mala po le mea o le ao ia Filistia. E le ngata o Jerusalema, a o nuu ia tūtua oi, nuu ia o lo wha pēnā, o na whai mawhili i le atua. Mawhili o le nuu o le atua. Filistia. E mataulia la, e o mai lava i le taimile nei. O lo whai pēa Filistia mawhili o le atua, matangata o le atua. O Filistia, o tangata Palestina lava ia. Nei ngō mua o Filistia a o Palestina lesi o nei ngō le o ta o le wailoa i wailoa i le temi nei tangata Palestina.
mai o ia te utau le mala, ma tau lela, o le ule ia, e tolu malo ia tau mai, o la tau ia, e representinga le me tau o malo le lalolangi uma i le taimi o le unga le tana uwhatuan le la. O le malo Filistia, o le fai upu e valu e o le fai upu e sfulmaltasi, o lo o tau tala sao i le malo o Amoni, isi ia filio o le whanau o le tua, isi au li e fai ma fo lele ma fatala tu le nu o le tua o fili o le tua tangata e o mai e tau mawhai vangaia lau ele o Israel au li o Filistia leo o maltaimil nei o le lava e tupu e le ngata lea o Amoni ngai tau mai le fai upo e valu e o le fai upo e sfulu maltasi le no fai tua nei e le ngata fo ilea o Asuria mai le fai upo e sfulu malelua e o le fai upo mulmuli fai upo e sfulu maltolu suma lima o nai tau tala nga ia Asuria luinga o le tolu lea e representinga pe la fai la tau ma i la tau e fai tau winai ia malo uma o le langi the Gentiles o le a fa umatia o tau e le atua i le fam snonga e matau lila o nei malo o malo ia na tu fa to ila loina uma lavai ele atua i awala ese. Tatu tel no ia Asuria. Ele ngata fo ilea ia na faya ina fo ia le nuu leo Amoni i le osu fa inga. E osu fa inga le nuu lava o le atua. Ele ngata fo ilea o le nuu o Filistia. Tele na faya ina i le nuu o le atua. Le nuu leo Filistia. Ma fa to ila loina. E fa pe na ia le pol kalame le atua o le aie faya. Mo maloia. O uma na faya le atua i maloia. Au lan pol kalamel na o le aie faya. Mo malo uma o le langi a ngai i le lumanai. A le no fai tawina. Fa mai o le a o fa umatia tangata uma. O le a o fa umatia manu. Fa umatia i o le sami. Fa umatia manu felelei. Lono inga. E fo lele o se mala matautia. O le meo le a fele tua. Fa mai tu se falinga o le a ave eseina le tua le langi tuai ma le lalo langi tuai. Ae o le a ia faya ma ia au maia se langi fau ma se lalo langi fau. Alo ingala. E ese le matautia o mea ia e feta lai ma ia ile tua ala ia lana perfecta o se fana ia. Langa o lea e a fia ai pe la vea ai se valo anga. Ma se perfetanga a ngai ile luma nai. O toi wha mamla matu le wingol mele no wha tue neia. E le ave seina e le atua wha umatia ma ave ese le langi wipe out the whole world e tatu te bava ai ia il te mele. E pio le wha punga e ono wha seina e tatu wha pia o le a tau lo le uma lo langi. Lo inga o le ale ese lo langi. Le ale aima se lo langi ai. O le whaupunga o le unga o le lalolangi. The end of the world. O le unga o le a mio leanga. Ma whainga ma lo ale manu ai. Ma le angasala. Ma le system wha le lalolangi le aia i te nei. O le a uma. Le aise mea e toe pūlea le lalolangi. Tasi ale ma lo le a pūlea le lalolangi. Na o le ma lo ke riso i lunga o le funga e lele. Ai le fa pe o le a ia la ve se lo langi o le sa le tu e fa fo le lo langi langa fa mal tu se faling e au mai le tu le lalo langi fo pe la no fa ya tu fa ta wa ina te le tu si le se fa na ia o le tu na te ave eseina le mea matanga na te tale peina desolate le tu he will desolate bring desolation to the whole world na te mai le fa ta fu na ina i le lo langi ave ese le mea leanga ma le mea matanga. Luinga la ave ese fo masatani esa. E le ai rosa kangi ma lalang. Ma ngia lalang. E alanga leanga le lalang nei. As long as Satan is existing on earth. O le ola ia o satani lunga lalangi. I liga i kai o lalangi i se meka o se sui po se lelei. Esa. Nanga o le sifi leo le amio leanga.
E alala na mi o leanga tangata, onga o le leanga o le ivo sa tani malana, mana me leanga i e wha leanga i tangata o lolang. E mateulia, fa maili tele o onga tuspe tuse whalinga, e loka sa tani i le afe tausanga o le millenniuma. E fai tau ia i le mta upus fum, le iwa ena iai mai avi ese sa tani male taimi e fai aile, fai ngā mā lo ke riso, malona au pa ia. E loka mo le afe tausanga. Ai toe release mai pe toe wha sa loto mai le unga o le afe tausanga nea. Na saulole toe whaila na wha o soso muli mulia, that will be his last attempt to tempt people. Langa i tangata o le a iei pe o lato tino mi whainu wha o soso i teimi na o le maa lo ke riso. Whana whanau mo tō tele tangata e ola pe o lato tino nei. A olo iai fo i tu tonu o le maa lo le tua. Matangata e leini o lato tino wha le laulangi. A o tino wha le langi. Na luifo Yesu mai le langi. Mai a vatu ai tino wha le langi e wha o ofu ai a nganga o tangata le aupa ia o le awifo vatasi makiriso. Leanga e mana o mie tino wha le langi ia e uru fale ai tu tonu o le maa lolea. Ma wha lata le aupa ia le mea o le a fio ai Yesu ilona nofo ali. But the outer part of the kingdom, o le a tumu i tangata i lava o la tu tino i, le fleshly, ai sa langa la whanau pea tangata. Ai le a le to iei le sala, o le a le to iei se a mio le anga, o le a loka sa tani, fau mea uma, matango fia mea uma, le teimi o le malo le tua, mai o le a fifi le mu, o le a wole le ona, ma le a foi, ma le la piki, mai o le a wo ia le manufi ai, ma le manufi le mu, is a peaceful, o le fi le mu, o le malo le tua. Le masa yung tato usua i pese matango fia le taiti malutonga, o le malo le tua, le malo e mamalu, o le malo e fi le mu, le malo le o te fai e tuai, le malo le o le atango le tua, e to e fai se mea fau, e fai se mea fau i lunga o funga le nei, e fa o ngā tu tonu le malo le i Yerusalema le tātal noai, no winga, a fai o le tātou te tala noa i a Yerusalema o le ato e wha foi i ai e le tua, ona tangata mai le tā whianga, ma to e wha no nofo fi le mu wai, to e whaila lato malu, to e luatu ne e mia, to e whai pā, mātango fie pā o Yerusalema, to e tu i ai tu la fono, to e whai tau e sera tu la fono, to e no nofo fi le mu wai, male fia. Ma whai ala tu whai ngā taulanga. O le ala se si me sili atu ngai lole, to e foi o Yerusalema, to e foi sauta, e to e fai ala tu fai ngā taulanga, ina ua to e fai e seru pāpelu. Ia lo lato malu sata lepe nepkanesa, masuson. Le file mu la le na, le tātou te tala no ia i valo, anga ia po le ai wha matala mai i, le wha umatia ina e le tua, o mea uma, o le ata la foia le peonong ta o le stemi, o mo me ta o valoanga. E partial fulfillment pe whaatau nuu i teimi e lua. E whaatau nuu i le teimi o le perfetta i si valoanga, po o luma la ititi atu le teimi o le perfetta. A o lesi whaatau nuu ina e sili atu lo nalo ia, e whaatau nuu ina i se teimi o ke riso i le lumanai. O valoanga o maa perfetta i tono le tuspa ia. E lea i lava ma se perfetta na te leo valo i aina se mea e whaatatau i le whaa taun uina ma le whaa fio mai o ke riso le misia mai a fulfillinga i le lomanai. A wane i ngalo le tuspa ia e autu i a ke riso Yesu. O Yesu ke riso o ia o le theme a toa o le tuspa ia le. E ui whamaisi o le alofa le upu o ngā tu, yes, o le alofa o le atua e ala ia ke riso Yesu. Ruinga, Jesus is the central theme of the whole Bible. E wha au tu uma i eitu si ai ke riso Yesu. O perofetanga mea uma amata mai lawar ke nese e o aile tu se whaalinga, it's all about Christ. Wha matala mai eile tu atua o ke riso Yesu o ia o le atua. O ia o le alo le tua, o ia foi o le tua, na liu tino tangata,
pei ona valo ia mai e profeta e maise ia Isaia. Ese lale le matangofie, ese le tau tele, le tatu talanoa i le aso le li, so se teimi tatu te whaalongo i le upu, aso le li, the day of the Lord, i le tuspa ia uso mtua whawhene, sa mo le fiafi. O lo o te utala i le aso le whamasnonga. O le aso ia fio mai ai Yesu, mai e whaia le whamasnonga. E leo le fio mai Yesu i le si tianga, a o le fio mai whaaluo Yesu, matu vai le lau ele, o le mongo o livi, o lona fio mai, o ia o le whamasino, o ia fo'i na te whaia le whaoletanga mo Israelu, i se teimi muli muli, ma ia whaatau nuu ai le tele o ana fuafuanga, auri ngano, e le i uma, ia ngā ruenga Yesu, wa uma, le vaenga mua mua, le whaoletanga, wa tāpena, wa maea, wa atoa, ai ei si ngā luenga ei le si vaenga o le ministry e Yesu e le i wha umaina o lona toe e fio mai mo lona nuu o Israelu ma le aupa ia o le lalolangi atoa e au mai wha tasi nu ese ma le nuu o le tua e salamo ma li liu matalia o ia ma o lato fawina ai le maa lo o le maa lo ke riso i lunga o le funga ele ma wai le avanoa fa maisi le isava no nu ese ile malo le tatu te pese ala me ka ke pese ile pese o le malo la nga ka ke pese pa fa nga isala elue e tau ile malo le o le afeta usanga le millennium le ala tatu sui ala ngala na fatu e to ina lota iti na ile poto male inspiration mai le nganga pa yo le tu na tu isa i lo le ia to ina lotu metissimo lotonga ia ma lotu ia na tātou loana mo mua atu i Samoa. Na ala na lātou loa whaalinga nei na tustusi ai lyrics ma upu nei o mea na au mai e le atua. E tau mai ai ma wha maunia ia i tātou Samoa. Samoa e iai le mālo o le atua e sau o le mālo e mau whaatasi ai le atua maona tangata. Le lor sauninga muli al na Israelu i tausanga uma, e whamanatu. O le sauninga e tau, o le sauninga o le tape na kuro. O sauninga la o le tape na kuro. O le winga o le upu tape na kuro. God dwells with his people. Atu sisi wapunga. O le nofuanga e maua i le atua. Ai le na o le atua. I le tape na kuro, e mau le atua whatasi maona tangata. Pena umalta pena kuro le na whea vea i maile. Ile tonga vau e tangata Israelu leo ese mai kupito o le ta pena kuro. O le pā ia mo le fole ie. Ai tu ua i tutonu le anto la awa le atua. Ano me o le pā fo le ati. Ia camp i le mea. Ia uma sifi le mea. Camp i le mea. A le menga ta o le ta pena kuro. O le ta pena kuro. E o ngā tutonu ai le atua. Ai tofi le lei mea e mauai ia i tu ainga e sfuluma le lua. E le so ngā oso vale ase i tu ainga i le mea taunga i ai. O sa sae, ia ili si vaenga, si sifo, mātu, o sa e fua le lei le mea campo mai, e lio e la taule le a fo le ato la aupo le mea la e fio i le tu lo ngā tonu. E sea, o le winga le nā le tape nā kuro, e mau fatasi le tua, maona tangata paia. A whaila le whamanatu pe Israelu le, sauninga muli leo lato uso mtua whawhine o le sauninga muli foi lea e whaatau uina i Yesu i sauninga e fitu a Israelu o le sauninga o le tapena kuru e mau whaatasi ai o ia malona nuu po ona tangata po lona malo i le malo o le millennium i le afeta usanga. O le a mau whaatasi i le tua mtato, le tua o te maa, Yesu Keriso, ma le nganga paia, ma le au paia, i tu tonu o le malo le aisa. O le sauninga muli a ngā Israel, lo inga o le mea muli fo le tato te whaatali ai, o le taimi o le malo le tua. Ia maso so oto ia ma le o le whaavau, pe au ma le afeta usanga. Ai tu usa tani le mea taunga iai o le pafi. Amen. O ne ngalo sauninga i fitu Israel, sta ua tele. O mon whaatau nui na Yesu le paseka, o mon whaatau nui na Yesu le a fo le sauninga o le flawa le whawheteina, o mon whaatau nui o Yesu ia leisi sauninga o lulu ngā fua e ngai lung tolu, so o mai ai ma le sauninga o le Pentekoso,
Uma whaatau no o Yesu, sa uninga ia, e whaua uma, alonuinga, toi tolu, o le fasili, o lare tolu le tutoi, le fio mai Yesu e whaatau no, o ili ngā pū, tal no lo la ili ngā pū, sa lesi le sa uninga whaamna to Israel, o le toe fio whaalua mai o Yesu. So ai mal tau langa lo nono, le tōngiola, le masinalu ai arona i tonu ma le toto, mo le tongi sala o le nuu o le tua, mai ia foi, o le sauninga le whaatau nuu fo Yesu lumanai. O le wha o la tanga lea mo le nuu o le tua, o Israel. O wha o le tanga le mo Israel. Ai ngata foi lea, ma le sauninga lona fitu, o le sauninga o le tapena kuro, o le maa lo ke riso le afeta usanga, ma le ola e wha vavau i tuatu. Tātou tēnā nofo whaatasi ai ma le tua e wha vavau lava. To e vi ia le tua ne fiafia, lau te vai atu lau tāle iwa ia, tala noa atu pēr, tala atu fōle tātou leinga i staimi ia ona e wala au mai lea mai so fina ngalo, se i, vai atu ngai fōle le ia ni na ia o onga mātango fie taon tātou maua mai tono le tātou mta upu, langa leu wavel tātou taimi, o nia o onga tāua e taun tātou wawa ai ele tāua le tusineia se whanaia. O le memo mua lo i ele whai upu e lua, mta upu mua, e wha umatia e le atua lo lagi. To e wha mausali atu la le onga la, me tauna e iloa mau tātou ilo uma. God will destroy the earth. E wha umatia e le atua lo lagi. E ori ngalo e wha umatia. O le wha umatia ai, e le utautala i le ave ese le koe vaise si se la lo langi, le ai. O le ave ese. O le malosi o le angasala, le malo le manufeai, le malo wha lalololangi o loo, pū lea le lololangi matangata o nonofo ai i le vai taime nei, o le ave ese e le atua, ma le a mio leanga, ma le angasala ai whailo na malo. Whetala i le atua, le ai ave ese ina manu o tangata, manu whelelei, oi e o le sami, no loinga, e iai se aso, e iai lava le aso i le lumanai, e wha umatia i le tua mea umala, o loo i le lolangi ma wha le ngainga le tangata o loo la i le lolangi, ma la fua i le tua. Fa mai ia le apostolo Petero, lua Petero nta o petolo no fa upu e iva ma se fulu fa pe, se fulu. Ai sau le aso, o le aso le li, the day of the Lord leo tano ai. Fa mai e pei o se ngaoi le po. Fa mai e mawai e se inai le langi ma le ngongolo tele. O le atea ese ai foi o mea na fai ai ina ua mu. O le langi foi mga luenga o iai. E susunu ina lava. The earth will be destroyed. Luinga av ese le tua ilana awala e fai ai, o mala ie au mai e le tua, le tātu te wawa e tu se whali. E lengi ta mai mala, e fitu mala, ia e mai si e tutusa o le repeating o mala, me ia o mala vo ia o le talaino wha mau whailonga, ai o mai mala, so o tuai male, maili ngā pū e fitu, ia o se fulu whai, ia oisina mala, o leo o mai la o le sa aina o ipu wha ofu e fitu, ia whabaitel turunga o nisi tangata. Ia o le toe wha repeating ngā o mea lawai. Tasi elo tel turunga e ailonga. Te lo o le tele ngā mara awhai alusu tasi mala ia whamai el tuspa ia. O le talaino wha mau whailonga. O ili ngā pū e fitu. E fitu tala ia wha mau whailonga talai. Fitu ili ngā pū. Fitu ipu o le to sa wha o fofu e sa e le tua. Lolo winga. Ai vai e le fitulna, o le tele ia o me tau o le mu o le afi, me to ulu mai le langi, mu ai le vao, mu ai le lau ele, mu ai me umloinga. E matau tia le a foi le aso le whaamsinonga, ma le whainga e le tua o awala o mea o le aia, wha peona, tau mwhai e le liu le tangata ia te i Samoa. Ia ma so o to ia ma le whaatau nuina o ana pol kalame i le lumanai. O lo fufu iai. O le si mea tātou te wawa iai le whai upe wha. E ino tele le atua i le ifo i tupua usom tua whawhine. Ino tele le atua i le meka o le idolatry.
E le fina ngalo le atua tātou te ifo I se mea e le isi ola. E le fia le fina ngalo le atua tātou te ifo I ne mea e le ini ola. E fina ngalo le atua. Ina ia ifo tau o ia. Wha mua e le tangata le atua e tā puai ma ifo iai. Ai na te le consider ina lama sisi mea isa na o le atua e tau ona ifo ma tā puai iai. Wha fi tauri ngā lenga maua ia sauta. Ngai mo mai fai upo e wha. O le me tau o le malosi o le ifo I tupua. Na toa saa I le atua. O le si mea tātou te wawa, ai ei usom tua wa whine. O le aso le li. O le aso le li I leo te tala noa atua I le whia whine. O se aso e matautia. It will be a terrible day. O se aso e matua matautia. O vai teimi o pupua ngam wha msinonga ia. Le wha meltus pa ia e wha pea e il tangata. Maunga mafuri maia. Loringa o le lava vaola. Maunga mafuri maia ia I mato. O fie oti. A o le mawhai no ia I le oti. Aisa. Tu upe le tua se I fea ngai ma le manfe ai. Ma le whai ngā maa lo lea e sau e wha leanga le laulangi. Tu upe ia le tua se I fea ngai. E le wha o ia se oti. Lea leo na wala afa mai wala au tanga te tonu o le tolu ma le afa tau sanga muli lea. Maunga mafuli maia. Mafuli maia. Ringa o fia oti. A o sola I le oti. Se I matua wha popo ngatia. So le aso le li I matu tonu o teimi o le aso le li. Te li o le aso le li e le nga askasi se aso. O aso uma o le wha masnonga le atua. I mala muli o le a au maia. Te utala se whana ia e whamanino e se whana ia I ai tātou le whiawhine le mata utia o le aso le li. Nei e le mata upu mua, whai upo suma le lima, ma suma le ono, e le io o ia ila o whai tau, ai whapea. E whai le aso, ma aso o le toa sā tele o le atua, o le aso o le pupua ngā, ma le ti ngā, mai o le aso o le wha tāfuna ina. Desolation po le wha funa ina luinga su sunu e le tua mea uma. Wha mai male wha ngao ngawina. Wha mai o le aso le li, o le aso le pou liuli. Male pogi sa. O le aso o ao male wha malumalu. O le aso o le pu. Male pāpā o alanga o le taua. Wha mai e iu Whamai e ui a ai no fo olo a toa ma olo maurulunga au te whaati ngā foi I tangata uma la tau te sāwa vali e I pe o tangata tā waso. So le alui whae lalo. Aka le matau tia o upu matau tia e whamatala mai e se whana I le matau tia. Le ngata lao le tau atu ia e sauta. Le matau tia o le whamasnonga ma le mele au le awhai e le tua ia I lato. Ila. E le sa vali lea I aso e tele sa vali e le mele o le au e whan pui pui ai. Ai oku fu o. E le ngas kasi kau sanga e whan pui pui. E fitu se folu tau sanga lea sa i eitu tono o Papelonia. O toi fie foi mai aisa. Makua polonga. Matua I whaatafuna ina. Matua I whaifo lava e Papelonia I le lato tupua le no fai. Nga ngai tama e to whanganga. Nga foi nga e lato conviction e le ifo tupua. Nga latu o tua ifo iai, kama o Danielu sakalaka me sakoma apiteniko. A ole si ano. Ia ngonga kā le apa, ia pe e le pu, pe wala au mai le sifi, ia lalo uma. Aisa, langa la wola I oi Papelonia. Wa ese le atua lau tāpoi, ese le ngangana, ese le culture, ese mea ai. Ia waku foi mea ai I kako kamai ko wha, ai wha mai foi. Ma ko ke le ai le tua. Kongi si kama I kongo le afi. Fa mai ngep kanga. E kongi au ko. Fa mai kongi. Fa mai. Fa fe pare sa ko ko ai la fe ko. Fa mai tama ia. Pe sa u pere sa u ma ko ko. Ma ko ke le I fo al to tupu. Va vai kadia kama sa. A te to. Talo kama kisa vai kama ki a fo le. No pengi iwa kama. Ese le mania o le lui ai tātou I fo le ngata na ave al tāwhanga. Tolu vaenga na ave le tāwhanga. Na o lava, na whātau nu wina lava. E le atua
mea uma mana folanga na whaia tuai e ave lava o tau e fue masasa ma wha masino mainu ese. O le si mea maa nei a lava lea e wha matala mai e ile. Sa lo pe al whai po sfulu, lusful po sfulu, luful tasi. Ni masa bua mua. O le tau o le mea lea o le iloa le tatou. O le mea le o loa. Ia, bo se wha puka wha whaingofi. O le tupe ma le o loa. Uma o lo ia i tatou. E le ai se au ngā ia i tatou i le teimi o le aso le ali. E le se mea lea ngai le tamau ainga. Ma le mau o loa, ma le tele o mea. Ai te loa le mau o loa le wha mtala mai il whai upo sumalwala. O mea o lea ua makuasi le ionga le anga tangata. A mau o loa le tangata ai matau le tua. Nā ngā leo le oa ia te oe. Ma isi tangata o loo nofo ia utafa oe. Ia ma le malo le tua le mea ngai te ngalua i wha le nganga. E wha mai le whai upo sumalwala. E le ma whai lava o i lātou a rio, ma lātou auro, o na lavea ia i lātou, ia te i lātou, i le aso le toa sā o Iova, a e wha umatia le no uma i le afi o lona fua. A wae matua wha fua sei o na wha umatia e ia o i lātou uma, o e no nofo i le no. Oi, ia, leu sau tā walau a te. Ia, wha taro wha tu tātou walau ne, fiafi, taro wha. Kalo wha kumarwha kele lau sunga e whawhiangai ngā poni. Ia, oile sau noa? O sale. Sale, talo wha sale? Ia, sau noa mai lo. I mā lo lawar kau a kai a wale kala inga le tinga ngalo le tua. Ia, i a whoiru tātou a tua. No nā lofa no nā ngalik, ia i kāko. Ia leli. Mā ngai a kele le mele o e lau whasoa poni ni ne fiafi. I le mele o le oa ma le ami o tonu. Wa le whae mangingo i le kuspa ia koe ngai e isi whekalainga ngā kuspa ia whape e le awale o loa i le asol toa sā. Ia. A le ami o tonu e lawe ina lea. Maari ela. E mo i le lei. Ai o la ka fesili poni fa mon mole ka por kalame ngea fia. Pe ma fainga exosani mai fa mala ma akili mai fo mo paika fa mole ai kai nge fo ile malu fa fo mai ngea fia ka por kalame. Ya, ni la le va ngale sale. Ile maka upunga le mata yo e lima lona fa upeto. Ya, la le mta upula. Ole okay whaalongo so oa e launga ina i le kele o kaimi e whare sunga i whawhenga inga le vaenga leo le kuspai. Ai e le whamalia inga laka whunga le laka manga. Ia. I laka whunga i whakasakusa i le whekalainga ale a Yesu Keriso wa le whaepunga e koru le whapea. Amu ia e matitiva i le anganga. Ia. A wai o i la tau le malo le langi. E pe whaamore mole a lau sunga le whawhenga inga pon. Pe whainga e whaamara matini mai le whikalainga le a Yesu Keriso whaamore mole na umari whala. Zalo le au tel tonu o le maulea e le se me whaia a ngai i le tūlanga o le mativa i le tino i le oloa. O lo te utala fo ilele i le tangata e vai ma le lava sona si le fia i le atua ma le tala le lei. O le winga ngalo mativa i le nganga. O le tangata fo ilea e a fo i vai ele i lava lona si le fia. E pe whao ngaina fo ilele se tūlanga i se tū e wha tusa ngai i le au popoto po le au forseio. Sa lo sa unoi e su e wha tusa ngai i le uli ia. O le matua i tele o le malama lamo tangata i la tutu la fono wala tu me fa le nganga. Asale. Ai ola mi o le tonu, ai ola fa afia mi o tonu. O kwa poto o tangata i ringa sisi whapunga. E le matitiva le uli i la uforsei o i le nganga. Langa e akama mail tu la fono ma tu spa ia ma lato scripta. Ai a fuala le tangata fo le tangata le skuspa ia le yo tangata fo le sainga le yo e skuspa ia mativa ile nganga
ai maua le loto maua lalo ma le anga malu ma le ola le ami utonu tu sa pele isona malo si fa le nganga ai fai ona sao o ia ile la le tawinga fa mai amu ia mantiva ile nganga awaya sao malo le winga nga fa punga nga le utala vo le mativa i se mea o le olanga nei o mativa ile nganga le winga e vulnerable vo le sona tamau ainga ile nganga le winga e le o mala malama tele ya Yesu ele fa longo le tala le ai silfie Yesu ama kuwa i loko mau lalo amanga malu ele ase senga mal tamai titi nga fa mai Yesu pe o tamai titi le ma ko mai titi e matua le ya sona knowledge ile tala le mal malo le langi mangi me lo loko va penga ai ona lona loto mama lona loto mau lalo tamai titi o le asawa i o ile langi pe afa tu sala le au poko i el kulafong ai o le afie fa vau asali i ma dia la fa sa no anga po ya Pasca y que le daba y ahora le pasi día por eso mga ko y lo final lo sungo pasta ngai ai pasca y que le daba pasca y que foi morka ko por kalame le tau longo lava le action ale tu ai ya sunga fuata kasi uma ya tu atu le ava no ato no e foi so fi vala algo marka por kalame ya pasca y lava mo ha so ani mai mo ne ya tai famille le tua lo fatu ya fase fo ya ko le tua sa fase fo Atalo fatu tatu la talofa. Ya fa ka fa talofa. Fanga lilo. Oi, se talofa. Ya. Lo wa no we. Mo man ngi mau ko mo for ka fi do inga niepia. Ya. Yo manu ru me. E fai si velo tonu il melo te mangi al ma van fanon melo te ya. Fa ka ya mo u niete pi ka fa ku ro shunga. Te ko manu. Eu fa fonga niete. Se upu e pola e como ka wei per ka ko le pa ma singo ka ko manga ngem ka ngi ka sanga vale lo ioi ai se o ka ngo kwa poni Chile de mere ke ka o me ke le o le ku pu nga i fo ka ka ko le menga ya ona mo kwa ko ke le o pu nga o le o per fika le nga ngai tele po ma pa ka i sai ka ma i sala e wa ioi ke rola o la usila o mo pusi ke longa e umba kuponga ko ngai le mo chile mo ye ka ko Samoa sawa amen o le kuponga mo le kusi le rola pipa ya o le kupi ya o le ska ka nga ala ma makar ka o pula le ko pula le kupi pa ya ko fu mo ya au le ka ngo pa le kupi nga o kupe o langa poni. Yeah. Kasi nga ko mo ko ki ko e kalisia pon. Maria. Eu ko e kalisia, pero ko mo wala lo. Maria. O le si ko mo ka ki le ye. O le pa ma wo lunga. Le loto. Kama mua ngan ma ka ki ko mo le kalisia o ko ka ko ai. Kama nga e mga oi fu ma ko ka ya ye nga mbele pai. Falungu kuma ka le ainga e o le kalisia ma falungu kuma ka le kalisia ia danga miunga pe o le fa ma ulunga pisira kama ma ka ukia nga le wo oni I pelo ia isi kupua nga wo o isi ka ka o la ma ya longa o langa ya souma e ka ukala ia pelo kala ioi isi vai ke minga Samoa. O pia o quero que me falam longo de o rally de foi in market ko sabralo. E kalisia foi. E eles kamikinga ngai chama mo foi sabralo que ele o ka Samoa o me gila que ro. Kamikinga é quali. Okay. Alunas kamikinga falam longo i mera uria. Ela kula kamiki ku mo da uria. Ai saura lisi pese ko inga eu lisi a kalisia. E saura sasa si mema kuliese. Lo dice eso la ko makambak. Wa ko sasa fo ka mikiri ka ka mikiri pa ba lokal. Alwe se ka mikiri. Pero la we. Ai ba kumur ka mikiri. O ka ka le ku mal mikiri la un garu. La ko ka ka le ku ko ngoi fe pe au de la waru. Sasa ba le di mo be ma pelo.
Yo ngalo para pula. Yo lo me como kinga le ngango le ko me le pa. Yo risi me sini ko kia dia sia ko le fai ma ko ka. Ko ngoi. Ai kilo le ya. Ia mar kamba sini la ngala mo lo ko le nga. Ia. Esen le nga ko. Ia. Le se pe le ka te fai le ko ngam lo ko le nga. Para lo ko. Para por me ali si dai pa. Ai ngau le ko mala le ko so ngai ya ka ko mo ka ko ai. Ba di. Sia me. O le fia kamba. O le me lu winga mo tia kamba. Ia. Te ka ko le e se ga ya me e ai mai ya o ia sao ia sao le ka ngon mak fi o isa sa pai ke pia se ka ko winga mak ko pai le ava mo ko singa le ava a ke ba ko ngara te roi me fong su ka me Amen. Malo. Ia man me mun ya le wo ye da kuskusino. Ora mo ia ya. Ora me fia pouco. O le ase me le kasi nga ko ese fa maripe ainga fa maripe e karesia ele ia se me era kuia kalango nga le fia poko ara pa me yo kalango vai me a fa kingo e o se ro kala me fa kingo se me vai mangai ia no fa lo que le pasa para vai ia me e como ka we foi lo ainga mau ma we o foi e foi ngai me le si de o que o ku e le si kai ia ka kalango pe le nga ngole po ia e pero nganga po ia ka ko o wale o limbe nga fa mamla ia maka ko ko mo lalo fa mo lalo ko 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 pa o ta ka sa o ko ngumbo le ko basta ali fa tai voli ta tai te la fa so mai pa pe ko te nga tai to ka ko pe ya ki ya lo fa ia manuia lo fa foi manuia la vale ya so le o le insect data ya ia fa kai ia fa se vo ane talofa ta talofa tu tatu la talofa talofa oi ia ia mana ia tele foi le lisile na mai fangalilo o no le meo o le tupua o le me ko le tupua lo na fa defining o le tupua o le meo le it's something is on a tino it's an object o sui tu langa i le tua o le fa malamala maina na le winga o le upule ka o le idol o le and it's an object or something or a person wa mfayonga le o se object ia o le human o le person me le winga o se mea e ngofo ma va e foi le e foi ai lo le tua me langa ka o le idol talofa tatu valau alo se fua malangi ma ia sunga poni e mas foi la ofionga ia taito alo fonga ia sa no melo alo se fua ia va kai la mo ia e pupu o se mangaku e ka u fa dia pele o nga kongole o Samoa ka vika le nga la mo ile akua ka vika o la langi o me kele e malalo i fo langi malalo i fo langi le ka nga kfeo ki so mai ele e kele sa o lava mai e fa sanga mala langi folo ngai mai asa peke e Samoa ele Samoa la lolo e kele lo la var ma ro de ka tong fa e kwai o lo sa tau fo ile si a ka de kun mga ko skama ngale o se kwa ngala e sa o ngai e o re makiva ngai ko sa ma uma me lo i ko ku si a pera si a skama ngai ma ngai ngal pala ia le la ke ai ngai unga di e ko ngi sila e fa se pe e a fa i wa fa le nga me o so e o ma oi malo ai ngai le o le fa a fa pe ko fio wa e le se me fa runga wa me fa da lo ngai e fa fo runga e ale ma ngai da lo ngai o me o fa mai su la lo langi ma ka ko ngai e ala nga o ki nga ka wa pe pelo fa ngo lang ka la ngai o le sa me le nga ai sa fa ki ngo me fa ngo nga nga se poko me fa mo runga ya lo fa ke mo e se ka ma fe lo e pe ma ngui la fa so Paftai funga famunuia le tua ia manguia foi la enga la fai ngi vai aso ia o le lei so foi ia le mana ia ma eu ele manato funga malo funga pela na fia fa popoto ele ma nei ia le lisile na mo fangililo o te lo me to vai vainga a weaknesses ale o tangata o le mea ia ta o tupua ia o le mea o la ua ave e le alofa o le tangata e langa fa penga langa ele mwhainga e toi alofa oi i lo loto fa molunga a me o tupua
O le mea ua e alofa i ai. A e alofa la il tupua. A e tu le tua. O le mea langa ka o le molua whalenganga le la i ele me le si me to sai te le tua o le me ka ole. Because idolatry is au mumua e mumuri mai me ka ole idolatry. E mumua le idolatry. E mumua nga ifo le tupua. O nga e alofa lo le tupua na. A ua e muli lua whalenganga isa. Leanga ua e tu ua la le tua lea o na osi le lua whenga. Inga ma lua wha ipo ipo mumua. A ua e alu ile. Ua e alofa ilisi mea. E lea ia la se senga ma le vao le unga li. Fai puipo le le runga li ia te ifu ua ta alo le si pati o le runga li o le ale me wa iai wa lofa lo ringa la ui lisi tupua wa ele third party kongo le maftanga ia pol tupua fo eja o la wa ave iai wa ngauia le alofa le mo ia lofa le na alofa ai li fai puipo ma kai mi fai puipo ma kai mi uma ia o pe a te tu pe o fai lo si fanga ia pe o sui fo ia na tol tamango. Well, what is it? Size 14 or size 18? A le mea i o le whea ngainga lava ia, o le mea o le whea ngainga, o le agreement e tuoti, le mea ngi o le whai puiponga. E whapenga fo ila le vao le tangata ma le tua, e tuoti, o le whea ngainga mea ngai tu asai le tua, mwha me e fua, suspicious le lofo le tua i on tangata isa. Le whea ngainga le no si le maunga ho repa. Mo repa o le si ngoa ngā sinai, pea whangal tu la fono. Afo i lofa tele le tua i lona nu e pe o se tane malana mana mea. Ia ai ngā atu i o le nu le ngau ngui ai. O atu o su e paala o atu ifo isi e tua. Ai tuu le tua le na osi la tu whengainga. Mea la ngā isi le tua sae tele. O le tua e pe o na tatu iai. Ai manei tele. Ia whasoa mai fo i ne fiafia. Ai autou ia na whasoa mai. Ia le tua. Ia fo i le manatu matango fi. Nai te tala atu pe lava le tato leina. Le ia fiafi wha aulo tatal no atu il mele o le tupe. Mantua. Ele o se mele anga le tupe. O le tupe o le wha manuianga le tua. Mena mai e le tua. E wha o ngai le tangata. O se wha manuianga. Awa o le tameka o le tamau ainga. It's a blessings. O mataulia fo o tuspa ia o tumu i wha manuianga e le ngata o mea uma le tua. A rio tupe o mea uma le tua. O ri ngalo apara amo le tangata miliongia. Tangata mau mea apara amo. O fo ia Solomona, Tavita, o tangata e makua kumu ia palace o lauri ia i aurom a rio. So, e le aise me le anga il tupe. E fe maila o ngā le apostolo Paulo ia Timoteo lo nā tali whale nganga. O le manao i le tupe. Mana ia la ia pe anwa pe wha umamo, wha sa mo ino le tupe, o le upuna. O le manao tele. Rai wha mwere wha Britannia, the greed of money is the source of every evil. Mai o le manao tele. Greed. No ringa greedy. No ringa la. O le mea ua maua i siau ngā ruenga. Ia, ma me edi o i tua whale tō i tia pula ma ia me whapena. Ai le o se me fo i le ngoi po se me te alu e tau mwhai mai si awala i le tāla whia ngai me whapena. Ia, ma le fia po le ia ma le tamau a inga le nei o langa ma le soi fuanga e wawe inta tai e se le o langa o listanga tamai le tua. Ia, o le mea na, ia wa listanga. E ki nganga le whenga runga sa. Ai lua su ele le ovo i le pule ia. Ai bea maua maa sau ale ova ia le lei le nau o le tangata e alu le lotu e wha mua le tua e se le tā ua tele o le nā vaenga ringa o le maua loa e le e whamai tala lenga o whaitau inane whamai o pua se whana ia e le eise maa losi o le tupe e wha sauina mai ei oe le aso le li there is no power in rubies and goals, ele aise whamai to save you from the day of the Lord. Alalme tatu te loa. Nā o le toto lavo Yesu e mawhaiuna whaasauina mai tātou. I aso popoanga. Only the blood of Jesus. E mawhaiuna whaasau mai ele tangata. Ina ua tari tonu, whaatua tua le tangata ia Kiriso Yesu. Pole alawa lal tele o mea ele tangata. Ele leile tele o mea, but they use it wisely, use them all wisely, mo whao ngā ele
ia ngā mo le malo le tua, ngā tele mo ia mo lona ainga. Ia awane ngalo. Maua mai tātou le aso le ri, tele a tātou o, ele mwhenga tapa kuia o, se i sefe mai a ufa amon mo le mala le usau, ne ai. Le uwinga ngā upua, se whana ia le na ufa i tau ina nei, so ese la le tāua. Ai se ufa i tau atua le mo le peteru, mo le peteru o lona mata upu mua, o mai peteru ia i tātou le ni fiafi, e winga lava le tāua tele o mea ia pia no tātou tala noa. Mo pe telo o lona mata upu mua. O lona fai upu sifulu ma le valu, ea ma le sifulu ma le iwa, fa pelo fai tauina. A wā ua outou i loa, e le i tongi o la ina outou i mea e pala o le neila o langi. O le a rio, po o le auro, ma outou nai la outou mio lea o ngā na tui na mai e o outou tama. Fa mera roi po suma le iwa. A o le toto tā ua o ke riso Yesu, e pei o lo le tamai ma moe e le po nā lava, e le ai foi sona leanga. Mai la mtanga o le fai upu. Ia e loa foi e le i tongi o laina. Lo luinga e le i saving a pēna wha o laina i tātou i mea e pala. E au ngala, ai wane ngalo ia, o i wha tumtumua i o tātou māgo wha. Au ni whai o ni tupua, au ni whai o se aulo. O le mōpiri le si kupua le makuaka akele ai. E whai ala unga le whai whau isi taimi ala ai o mia e ke le whongi esi tangata. Ka kangi mai kukongo le. Me ngai taunga manino ia policy kongo mengi o lotu ala sunga teito. E se le tau, ta pēl telefoni, ala mele ia isone. Ia fai maliu, fai mo meo, fai poiponga, me fa penga ese ai tangata mai lema. Ia o tuis tangata i mtuale i mafau, whaari le mafau fau i tāu o tāpua inga ma sauninga wha tāu a isi e kāle sia mana i alato whanau i ma sauninga o whalau singa me fa pena. Waru so i meo meo maliu. So le, la ngā mo tangata sa mo e le mafau fau. Ki nganga i loa o lae, e le lea pa whao ngalo, ai le ngā me fo o lae whaatele tali se wala au mai. Ia kakangi lea. Ala fa launga, po la fa se molimau, po la e fa ile fa poipong. Ia langa o le tupua nga o le o ifo i ele. Le ano le langi a misia fu samo. Oi. Ia se teina nei ala ai ngalo lau telefoni il forsa pe ngalo il fa. Oi e ke mo kwa sulu, ai ngalo kuspoia. Ke re ko fo ia su esi si autuspoia. Autuspoia o lau me ai fa le nganga. Ia uso mtu va fine. Ta mama tina. Ya, se fa umatu ia wai taita ya umatu se fona ia. Te lola la te foi fa umatu ile vai aso la sa nail tato tu sile se fona ia. Ia so to lola ma sa pakuka. Ia tato fa solo tua i sia tato perfetta. Al termine ia ole a tato fa i usitalo. Ma to te vi ia ole tu le fiafi. Mule atu fa malo mo fa aftai nga pa ia I love sauce mai fa aftai tele lava. Ma fteino I mātou a mātou alo atu le mātou Paul Klamine nei po. Mātou talano ina I fo il mata upu e peo na mātou to ina mai lau upu. Mātou lole tua lo e fete lai tu sao yo mātou loto ina iau ngā. Leo tele le wha masnonga le nei fiafi o le aso le li. O tau lata mai. Mātou te talo. Pa penao na mātou wha longo malangona e o mātou loto. Mātou tā pena masauni ai a wae le loi mātou. Ia le aso e te fio mai ai. Talo le tui e whamnui e utangata Samoa le nei e fiafi. Mātou mafuta mo mātou fitu whaai ma whaalongo I lau upu. Whai lava lea ma whamnianga mo I mātou uma. Talo le tua ia pui mai mātou le nei po, stemi foi. Ale a ma foi atu foi, ma nama ngā luanga le nei po. Ia whapenao na pui mai ma ua, lungo awala. E whapenao foi nei e o whamnianga I si o mātou atunu o Samoa le nei po. Mo ni fai ngā mālo longa file mo le nei po. Mo fo se vai aso manuia, au lia fo mātou le aso mālo loa tai au. Ia mātou mo le saunga le mo la o fio I mea la mātou iai, mta whaonga, me so se mea la mātou iai. Wha manuia le tua, I lo o tunu le nei po. Ia tu mau atu ia te oe le vi inga, o le wha manu mo le wha ni tanga. Nei lava maso umai o atu lava I le wha vavau, e wha vavau lava. Amen.
Ia, Samoa le tātou proclame na nei foi vai aso tutu le Upega ile Loloto. Ia ile fa mo le tātou to efta pa fo il vai fo. Ia ile temi masani ia pe atusa mo le finangalo le tātou matai le langi ia mo le temi lei. Ia fa soifoia la auto ona lei poni fonoti fa soifoia mai manuia fa nga malolonga. God bless.